Halo Sobat Pustrop, namaku Sikatan Melayu. Aku biasa menetap atau menghuni hutan dataran rendah yang lembab, khususnya di sepanjang aliran sungai atau area perairan. Ciri-ciriku memiliki bulu bagian atas berwarna biru cemerlang yang merata tanpa bercak terang atau gelap. Tenggorokan dan dadaku berwarna orange pucat, sedangkan perutku berwarna putih. Makanan kesukaanku adalah serangga kecil atau invertebrata lainnya. Tapi statusku di alam menurut IUCN adalah hampir terancam atau near threatened. Jadi untuk kalian yang bertemu aku, tolong jaga, lestarikan, dan kalau bisa sekalian bawa makanan ya. Hehe.